Assalamualaikum, hai apa kabar anda semua, bersama saya lagi Nazar bin Abdullah. Dalam perkongsian saya pada kali ini, saya akan kongsikan kepada anda bagaimanakah cara kita membuat pokok bougainville kita berbunga secara serentak. Baiklah teman-teman, sekiranya anda ingin mengetahui apakah tik ataupun trik yang saya akan kongsikan dalam perkongsian saya pada kali ini, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini step by step ya. Jangan skip tahu, nanti anda terlepas langkah-langkah yang perlu anda lakukan. Jom teruskan bersama saya. Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membincangkan berkaitan alam perbonsaian. Pada perkongsian kali ini, saya akan kongsikan kepada anda tutorial agar bougainville anda cepat berbunga. Metode yang akan saya gunakan pada perkongsian ini ialah dengan memberikan pupuk khusus pembungaan yang harganya sangat murah dan terjangkau. Sila ikuti terus video perkongsian berikut ini. Namun, sebelum melanjutkan video perkongsian saya pada kali ini, silakan klik tombol subscribe, like dan share untuk membantu perkembangan channel Nazar Abdullah. Bougainville merupakan tanaman hias yang mudah berbunga asalkan mendapat rawatan dengan benar dan betul. Sebenarnya rahsia besar tanaman bougainville ini untuk berbunga adalah sinar cahaya matahari yang cukup. Selain itu, ketersediaan nutrisi dalam media tumbuhnya atau media tanamnya akan membantu bougainville anda cepat dan rajin berbunga. Oleh itu, sebaiknya anda memberikan pupuk yang tepat bagi bougainville anda. Pupuk sempurna B adalah merupakan pupuk NPK majmuk yang dibuat khas untuk digunakan khas untuk tanaman yang sudah bersedia untuk berbunga atau pada fasa generatif. Anda sangat sekali tidak disarankan untuk menggunakan pupuk sempurna B pada saat bunga bougainville kesayangan anda baru tumbuh. Pupuk sempurna B bekerja dengan cara merancang tumbuhan atau keluarnya bunga, pembentukan bunga pada pokok bougainville sehingga dapat membantu memantapkan hasil produksi hasil tanaman bougainville kesayangan anda. Selain daripada itu, pupuk sempurna B ini juga mampu menjaga kesihatan tanaman dan menambahkan daya tahan tanaman terhadap penyakit atau serangan hama atau kulat. Pupuk sempurna B mampu menyokong pertumbuhan tanaman sehingga dapat tumbuh lebih cepat. Juga menginduksi fasa pertumbuhan vegetatif pada tumbuhan, iaitu pertumbuhan pada bunga. Para pakar tanaman pun sering merekomendasikan atau mencadangkan pupuk sempurna B sebagai salah satu alternatif pupuk yang murah dengan harga yang terjangkau dan akan mengeluarkan hasil yang terbilang maksimal. Cara penggunaan pupuk B ini cukup mudah. Caranya ialah anda hanya perlu siapkan 1 sendok makan pupuk sempurna B dan campurkan dengan 1 liter air. Anda langsung dapat menggunakan mana-mana alat atau botol semprot untuk penerapannya. Kemudian, anda boleh semprotkan pada pokok bougainville kesayangan anda. Anda semprot pada daun pokok bougainville anda pada 11 sore hari atau semasa intensitas matahari sebanyak 20%, di mana pada waktu sore cahaya matahari agak kurang menjadi panas. Oleh kerana pupuk sempurna B mengandungi komposisi unsur hara lengkap dengan kualitas mineral yang baik, kelengkapan unsur hara pada pupuk sempurna B tidak hanya pada unsur mikronya sahaja seperti NPK, akan tetapi terdapat juga unsur mikro dan beberapa tambahan vitamin yang sangat diperlukan oleh tanaman bougainville anda. Pada perkongsian ini, kita hanya akan fokus pada pupuk sempurna B untuk pokok bougainville kesayangan anda. Selain itu, pastikan anda menyiapkan media tanam yang subur dan gembur di pangkal pokok bougainville anda. Dengan kaya unsur hara dan terdapat sumber organik pada media tanam bougainville anda, maka akan membuat pokok bougainville kesayangan anda menjadi cepat berbunga. Media tanam yang cocok ialah campuran tanah, arang sekam dan pupuk kandang.
dengan perbandingan masing-masing 50%. Kemudian, penyiraman yang dianjurkan untuk bougainville yakni siram 2 hingga 3 hari sekali. Sila pastikan kondisi media tanam bougainville anda terlebih dahulu sebelum anda melakukan penyiraman. Anda mesti ingat, jangan sampai menyiram sehingga menggenang media tanam pada dalam pot anda, kerana ini akan membuat pokok bougainville kesayangan anda menjadi sakit dan rosak. Oleh kerana itu, anda perlu sentiasa berhati-hati semasa melakukan penyiraman kepada media tanam pokok bougainville anda. Letakkan pokok bougainville anda di halaman terbuka yang cukup terkena cahaya matahari pada pagi dan sore hari dengan intensitas cahaya 70 hingga ke 80%. Bougainville merupakan tanaman hias yang mengikis sinaran matahari secara langsung. Hal ini dapat membantu proses fotosintesis sehingga membuat bunga bougainville anda menjadi lebat dan berbunga sepanjang waktu. Pemangkasan akan merangsang bougainville untuk berbunga kembali. Disebabkan di saat dilakukan pemangkasan, bougainville kesayangan anda akan mengeluarkan tunas baru. Selain itu, pemangkasan juga membuat bougainville kesayangan anda menjadi terlihat rapi dan lebih menarik bila dipandang. Penggantian media tanam baru kepada bougainville anda dengan media tanam baru ketika tanamannya menginjak ke umur 2 hingga ke 3 tahun. Ini adalah masa yang paling penting dan tepat dan perlu untuk anda melakukan penggantian media tanam baru kepada pokok bougainville anda, terutamanya pokok bougainville anda yang ditanam di dalam pot. Kerana semasa usia menginjak umur 2 hingga ke 3 tahun ini, media tanam yang sudah lama sudah jenuh hingga membuatkan menjadi keras dan miskin unsur hara. Dan apabila keadaan ini berlaku, pokok bougainville kesayangan anda akan tidak subur lagi dan tidak akan berbunga. Pada dasarnya, pokok bougainville sangat mudah berbunga asalkan mendapatkan perawatan yang baik dan betul. Rahsia tanaman kembang kertas ini agar rajin berbunga adalah dengan adanya sinar matahari yang cukup. Selain itu, ketersediaan nutrisi dalam media tanam tumbuhnya akan sangat membantu pokok bougainville kesayangan anda berbunga lebat. Oleh itu, sebaik-baiknya anda berikan pupuk untuk bunga bougainville anda. Pokok bougainville yang cukup nutrisi akan tampak sehat dan indah. Bunga-bunganya yang tumbuh di seluruh ranting, nutrisi yang tepat akan membuat pokok bougainville kesayangan anda berbunga dengan lebat. Pada dasarnya, pokok bougainville yang langsung ditanam di dalam tanah akan berbunga meskipun tanpa pupuk. Ini berlaku kerana terdapatnya unsur-unsur hara seperti nitrogen, fosforus, kalium dan unsur hara mikro yang terdapat dalam jumlah yang cukup untuk menunjang pertumbuhan pokok bougainville kesayangan anda. Bahkan, akar bougainville anda dapat bergerak bebas menjangka nutrisi tanpa batasan. Namun, jika bougainville anda ditanam di dalam pot, ia sangat memerlukan perawatan yang rutin dan tepat. Oleh itu, pokok bougainville yang anda tanam dalam pot butuh perhatian dari anda yang semaksimal mungkin untuk memenuhi keperluan nutrisi yang ia butuhkan agar ia tetap tumbuh segar, tumbuh subur dan berbunga lebat. Dengan nutrisi yang tepat, pokok bougainville kesayangan anda akan berbunga dengan lebat. Kunci utama keindahan sebuah pokok bougainville ialah tergantung keadaan bagaimana anda merawatnya. Jika anda sayang kepadanya, ia pun akan tumbuh dan memberikan keindahan untuk anda semaksimalnya. Sebelum memupuk, perhatikan beberapa syarat pokok bougainville yang anda akan berikan pupuk. Perawatan bougainville anda yang mesti anda lakukan sebelum memupuk adalah pastikan anda menyediakan tempat tumbuhnya yang subur, tempat pada kawasan full pancaran cahaya matahari, letak di kawasan lapang yang terdedah dan memudahkan pokok bougainville kesayangan anda mendapat sinaran matahari yang cukup. Pembakasan dan ganti media tumbuh ataupun media tanam jika sudah jenuh.
Perawatan ini juga termasuk cara membungakan pokok bougainville kesayangan anda. Agar tidak semakin penasaran, mari kita lihat pokok-pokok yang tepat untuk bougainville anda. Agar tidak semakin penasaran, mari kita lihat pupuk yang tepat untuk bougainville. Pupuk dan bagaimana cara aplikasinya akan kita buat dalam video selanjutnya. Yang pertama adalah pupuk organik. Pupuk organik merupakan pupuk terbaik untuk bougainville anda. Pupuk ini dapat menyuburkan tanah, dan memberikan nutrisi kepada pokok bougainville kesayangan anda, serta aman bagi lingkungan. Bukan hanya unsur hara, mikro dan mikro, tetapi juga menyediakan bahan organik yang dapat menggemburkan tanah, terutamanya apabila anda menanam pokok bougainville kesayangan anda di dalam pot. Ada beberapa pilihan untuk pupuk organik. Namun, secara umumnya, pupuk organik yang sering diaplikasikan atau digunakan untuk bougainville adalah pupuk kompos dan pupuk kandang. Anda boleh membuat pemilihan salah satu daripadanya. Apakah ingin menaburkan kompos atau pupuk kandang? Pupuk organik diberikan tergantung di mana bougainville anda tumbuh atau di mana pokok bougainville kesayangan anda tanam. Jika pokok bougainville kesayangan anda tumbuh di tanah langsung atau di ground, anda bisa memupuknya setahun sekali dengan dos 5 sampai 10 kg per tanaman. Cara aplikasinya dengan cara membenamkan di keliling tanaman bougainville kesayangan anda. Namun, jika pokok bougainville kesayangan anda tumbuh atau anda tanam di dalam pot, maka aplikasinya ialah 1 sampai 2 kg pupuk kandang atau kompos. Anda perlu meletakkan pupuk kandang atau pupuk kompos ini setiap 6 bulan sekali. Cara aplikasinya sangatlah mudah, iaitu anda campurkan langsung dengan media tumbuh ataupun media tanam yang ada di dalam pot tempat anda menanam pokok bougainville kesayangan anda. Yang kedua, pupuk kimia yang tepat untuk bougainville anda meskipun kecil unsur haranya dengan pupuk organik aja sudah cukup untuk membantu menyuburkan bougainville kesayangan anda. Akan tetapi, agar bougainville kesayangan anda lebih subur, berbunga lebat dan cerah warnanya, anda boleh memupukkan dengan pupuk kimia. Cukup banyak jenis pupuk kimia yang dapat diaplikasi untuk tanaman bougainville kesayangan anda. Ada pupuk tunggal yang tersedia, juga pupuk majmuk. Bahkan adanya pupuk majmuk yang spesial diproduksi untuk mendorong pembungaan dan buah. Pupuk yang saya sarankan untuk pembungaan bougainville kesayangan anda adalah pupuk yang menggunakan NPK. Jika ingin memupuk bougainville, anda bisa aplikasikan pupuk NPK untuk majmuk. Ini jenisnya sangat banyak. Ada yang Ponska, NPK Mutiara, dan lain-lain dan sebagainya. Anda bisa saja dapat memilih salah satu daripada kedua pupuk tersebut. Contohnya, anda ingin memupuk bougainville anda dengan NPK Mutiara, maka caranya adalah sebagai berikut. Untuk pokok bougainville kesayangan anda yang tumbuh langsung di tanah, yang miskin unsur hara, gunakan 10 sehingga 20 mg NPK Mutiara lalu benamkan di sekeliling tanaman pokok bougainville anda. Buat lubang secara melingkar di sekeliling pangkal tanaman anda. Lalu taburkan pupuk dan tutup atau timbus kembali dengan media tanam yang ada pada pangkal pokok bougainville anda. Anda bisa saja mengulangi setiap 6 bulan sekali. Jika bougainville tumbuh dalam pot, berikan 1 sendok NPK Mutiara di sekeliling tanaman dengan cara membenamkannya. Ingat, jangan terlalu hampir dengan pangkal bougainville kesayangan anda. Pemupukan bisa diulangi setiap 3 bulan sekali. Jika ingin menggunakan NPK Mutiara sebagai pupuk cair, maka larutkan 1 sendok teh NPK dalam 1 liter air.
siram pada tanaman bougainville kesayangan anda. 1 liter dapat anda gunakan untuk 1 tanaman. Jika bougainville anda cukup besar, waktu pemupukannya sebaiknya dilakukan pada waktu sore hari. Pastikan anda memupuk bougainville kesayangan anda bukan pada waktu musim hujan atau cuaca sedang mendung. Sebab jika hujan turun, pupuk yang anda aplikasikan akan sia-sia kerana bisa saja tercuci atau hilang oleh air hujan. Pupuk kimia kedua yang saya rekomendasikan kepada anda adalah pupuk daun gromol untuk bougainville. Jika anda lebih suka memupuk tanaman bougainville kesayangan anda dengan cara menyemprot, pupuk daun gromol bisa jadi pilihannya. Pupuk bunga ini memiliki kadar 10% N, 50% P dan 10% K. Pupuk gromol ini mengandungi sejumlah unsur hara lengkap dan khusus untuk menyempatkan munculnya bunga pada pokok bougainville kesayangan anda. Pupuk yang satu ini lebih disarankan kerana aplikasinya pada tanaman yang sudah masuk fasa generatifnya atau sudah bersedia untuk berbunga. Anda bisa saja mengaplikasikan pupuk gromol untuk bougainville kesayangan anda setiap 10 hari sekali sampai munculnya kuncup bunganya. Caranya, larutkan 1 gram pupuk ini ke dalam 1 liter air dan semprot pada daun, terutamanya pada bahagian bawah daun. Jika tersisa, larutan pupuk ini siramkan ke media tumbuh ataupun media tanam yang ada di dalam pot anda menanam pokok bougainville kesayangan anda. Lakukan pemupukan ini pada sebelah pagi ataupun sore hari. Dari kedua-dua jenis pupuk kimia ini untuk bougainville yang saya bahas, yang saya cadangkan, silakan anda untuk memilih salah satu daripadanya. Sebab jika anda menggunakan kedua-duanya, dikhawatirkan teroverdosis. Bukannya subur dan berbunga, malah boleh mengganggu pertumbuhan bougainville kesayangan anda. Selain itu, perhatikan juga syarat berikut ini. Bougainville anda perlu masa kering. Tanaman bougainville menghendaki sinar matahari penuh, paling sedikit 70%. Namun yang lebih penting untuk merangsang bunganya ialah adanya masa kering. Sebab dalam keadaan kering, tanaman akan dirangsang pertumbuhannya. Generatifnya, iaitu untuk membentuk bunga. Jika pembentukan bunga kita inginkan jatuh pada musim hujan, maka untuk membuat masa keringnya ialah anda harus meletakkan pokok bougainville kesayangan anda di rumah kaca atau tempat yang tidak terkena air hujan, tetapi tetap mendapat pancaran cahaya matahari penuh. Perlakuan masa kering ini paling sedikit berlaku selama 4 hari. Maksudnya sini anda tidak boleh menyiram pokok bougainville kesayangan anda selama 4 hari ya. Selama 4 hari, iaitu jangan menyiram media tanam pokok bougainville kesayangan anda selama 4 hari. Sampai daunnya menguning dan daunnya rontok. Baru selepas begitulah penyiraman dilakukan, tetapi hanya tidak boleh sebanyak seperti pada penyiraman biasa. Cukup separuhnya saja. Penyiraman dengan cara minima ini dilakukan sampai tanaman mengeluarkan kuncup bunga. Kalau sebelum itu sudah kering, cepat disiram secara normal pokok bougainville anda. Pokok bougainville anda justru akan mengadakan pertumbuhan vegetatif sehingga kuncup daun yang bentuknya bukan kuncup bunga. Namun ada syarat yang harus diingat. Perlakuan masa kering ini hanya boleh dilakukan jika tanaman sudah mempunyai akar yang kuat. Unsur hara yang paling penting dibutuhkan untuk merangsang pembungaan bougainville kesayangan anda adalah P dan Mg. Unsur P dapat kita peroleh dari pokok TSP atau NPK. Sedang M dan G ini kita boleh dapatkan daripada dolomiti. Pemupukan dilakukan menjelang perlakuan masa kering. Media tanam untuk bougainville kesayangan ini sebaiknya tidak terlalu sarang. Campuran antara tanah merah, pupuk kandang dan humus sangat baik untuk bougainville dengan perbandingan 3:2:1. Sekian dulu informasi daripada saya yang dapat saya kongsikan kepada anda.
Baiklah teman-teman ya, terima kasih saya ucapkan kepada anda semua kerana terus mengikuti perkongsian saya pada kali ini dari mula hingga selesai. Sebelum itu teman-teman, saya merayu kepada anda semua ya, silalah klik tombol subscribe, tekan tombol lonceng dan silakan share ya, dan silakan like-kan video perkongsian saya ini agar dengan sokongan yang anda berikan dapat terus membantu memperkembangkan channel Nazar Abdullah, dan saya akan terus berkongsikan ilmu-ilmu yang manfaat kepada anda semua, terutamanya anda seorang peminat pokok bougainville ataupun pokok bunga kertas. Baiklah teman, seperti biasa teman, bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe itu teman, dan anda merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat untuk anda, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng ya teman, supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel ini, iaitu channel Nazar Abdullah, di mana channel ini membincangkan berkaitan alam pembonsaian, dan pokok bunga kertas merupakan salah satu jenis pokok bunga yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bonsai. Okey, seperti biasa teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai jumpa. Kita berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wassalim. Baiklah teman, sekian dulu untuk perkongsian kali ini. Salam satu bi, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye bye.